ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯕꯤꯁꯥꯟꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯝꯕꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯣꯊꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅꯃꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕ, ꯃꯉꯥꯟꯁꯅꯥ, ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠ, ꯔꯣꯕꯤꯟꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯀꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ, ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯋꯥꯔꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕ ꯖꯦꯀꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ "ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯖꯦꯀꯤ?" ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ." ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯃ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯗꯧꯅ." ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ, ꯁꯦꯠꯇꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ." ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ "ꯍꯣꯏ ꯁꯦꯠꯇꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯅꯤ." ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯖꯦꯀꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯖꯦꯀꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ "ꯍꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯦ?" ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ." ꯃꯃꯥꯅ "ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ. ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯟꯅꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ, ꯂꯥꯡꯐꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ." ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯖꯦꯀꯤꯒ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ? ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ." ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪ ꯃꯥꯟꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯤ." ꯃꯉꯥꯟꯁꯅꯥꯅ "ꯇꯧꯅꯤꯅꯦ ꯈꯪꯉꯦꯕ, ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯁꯛꯁꯦ." ꯔꯣꯕꯤꯟꯁꯟꯅ "ꯑꯗꯣ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯊꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ?" ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ." ꯖꯦꯀꯤꯒ ꯃꯉꯥꯟꯁꯅꯥꯒꯁꯨ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ." ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ." ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ "ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ." ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯂꯨꯛꯊꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ." ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯦ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦꯍꯦ." ꯖꯦꯀꯤꯅ "ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ." ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ, ꯑꯩ ꯔꯦꯡꯛ 2ꯗ ꯂꯥꯛꯏ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯟꯗꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨ." ꯏꯟꯗꯨꯅ "ꯀꯞꯂꯔꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯂꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ." ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ." ꯏꯟꯗꯨꯅ "ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ." ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ 10ꯒꯤ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯃꯥ." ꯏꯟꯗꯨꯅ "ꯂꯩꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯔꯣꯏꯅꯦ." ꯁꯦꯇꯣꯟꯖꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ." ꯏꯟꯗꯨꯅ "ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ."
Sitonjitna hoi ima. Sitonjitsu magi kada changkhre indu machana nungaitribudu masu khanglibani adubu karidi upai lei. Asumna matamdi asum haukhibana mamanabasingdudi makhoigi punpham aduda numit khudingi pulli adubu Sitonjiti nongmata fau tholakhidrei makhoiga punkhidrei. School gi section haugadaba numit nini watlingei matamdani mamanaba maridu makhoigi punphamduda wari sanari. Mangan Sanana kaino Sitonjitubu akhoiga puningdrejalo. Robinson haigumdana puningdrejalo. Jekina as adugi oramoihe aina sum khanbada boarding da leinabaki paisa leitabagi male. Robinson haisu haibani akhoi bai Sitonjise maraibuti thiko. Mangan Sanana adu weragana kaino akhoina pangbiyaba mating khara pangsidana. Robinson nautombagi pukcheptuda khuningna thillaga kaino nangna walang amta ngangda khai manglaga leiriduna mayam nganari se tadro. Nautombana tai khalibani isu. Mangan Sanana is kari khaliba. Nautomba Robinson da onsillaga bai nangi kini namdo yontokhrasi aduga adudagi phangpa paisado aduduna Sitonjigi mating panglasi. Robinson ibo jut chabo amta ngangdi nangsi. Nautomana sinatradi kamai tausi haino akhoidi paisa thokpusu natana. Jekina as amta ngaikusi ai wama hairaki. Robinson nangna amuk kanagi kari paryonje hairakadori. Jekina amtadi takhodana. Robinson farene hairo. Jekina sumai tawrsi akhoi hojik yumda hallaga yumgi misingda phajana hairaga paisa khara khara khajinarasi aduga Sitonjit hoida chalasi. Mangan Sanana hoine adumai tawrasi aduna farani. Asumna makhoi maridu yumda hallaga mama mapa singda phajana hairi. Jekina ima paisa kita piyu. Mamana kaigino kaidaugi haino. Jekina akhoi imanabasing paisa khara khara khajinaraga Sitonjigi mating pangsi tawbani adugineba piyu koima. Jekigi mapana Sitonjit haidi nakhoige hehek punba larikka khara dum haiba angangdo natro. Jekina hoi mani baba. Mapana ho fare ipa piragi hojik piyu hairo. Jekina hojik piyu. Asumna makhoi ataidusu mama mapa singdagi paisa khara khara launaraaga makhoigi punpham aduda amuk pulli. Mangan Sanana adudi misu surabanina chanaba tawrsi. Jekina hoi chalasi. Mangan Sanana kaino nautomba nangna khawma yariduna. Nautombana hera kasunateda akhoi mayamna chanaba ngaga chingani. Mangan Sanana ses kokati lingini ha. Nautombana khara dum tawrakani. Jekina as yarisi phaba chanaba tawrsi lo. Asumna lakpana Sitonjit hoigi mayum yoroklei thongalda makhoi mari changlaklibadu mangolda leiriba mama chaduna urai. Induna ibungo thongalda changlaibasibu nakhoigi namanabasingdu natrane. Sitonjitna mani ima. Nautombana ima chingkhairiro. Mangan Sanana chingkhairisida chingkhairai. Induna ima se horen numidangi ching amata leitrena khairamlibani natina khoibu kai lege chum sumlakpro. Nautombana au ima Sitonjise masak masaga ukhidre sikhrajalana hanglaini. Mangan Sanana kaino nang haidubo. Induna thida angawbasidi leramo ima chalongbirake ko. Robinson ho ima. Sitonjitna kaidoroge namyam pulub haunaraga laisibo. Jekina is kaidoroge kaina nang akhoi gase kaukhibi waro. Sitonjitna adugi nati aido. Nautombana aido noiga puningdraba asinatro. Sitonjitna as adugi natimi aido boarding da changnabaki paisa leitabduda sum. Mangan Sanana is adugi nangna wabiyo haibro. Nautombana se silo. Asi haiduna makhoina purakpa paisadu Sitonjit pi. Sitonjitna bai kaidagi paisano.
ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯇꯣꯟꯖꯤꯠ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯔꯣꯕꯤꯟꯁꯟꯅ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯣꯕ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯁꯨ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯕꯤꯠꯀ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯉꯥꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯔꯣꯕꯤꯟꯁꯟꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯁꯤꯇꯣꯟꯖꯤꯠꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯉꯥꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯝꯗꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯉꯥꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯦꯠꯇꯣꯛꯄꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯕꯝ ꯅꯥꯕꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯃꯉꯥꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯁꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯀꯦꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯔ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯔ ꯖꯦꯀꯤꯒ ꯑꯩꯒꯇꯅꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯀꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯎꯅꯕ ꯀꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯁꯦ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯖꯦꯀꯤ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯚꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯥꯏꯌꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯂꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯋꯥꯊꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯗꯦꯌꯦ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦꯃꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦꯃꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕ ꯖꯦꯀꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯚꯥꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯖꯦꯀꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯗꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥꯕ
Ijekina asingbai mi ai wam ta ngangdi mi sida boina phagi tagodro Robinson adu weredi kana orijano natraga nautomba nana haido chumdu jalo Sitonjitna kaino mana haibabu Robinson as akhui school se khara tawin haibdu Mangan sanana noi sum yaura ba kai dagi laino mi mana khara kigan basida wakal na orini nautomana kigan da baibungo nangi sumatam lakhini dana aduda yeng tare adumno wari sandaringai thonglomda chaina kanbagi ahubu makol ama tari makol du tabada makoi mangadu khangprek khangi Rakeshna hey nudi aduda larik pau hairaga wari sanaraga leirabo chango mi tumba loi changnakhrabani hayengdi hawlo mu yaro asi haramlaga Rakeshu changkhre nautombana larik parini dadi udraga wari sanaraga leikaini Robinson aduni haiji asumna matam kharasu hawkhre hawjikti boarding dasu mi phanayamna leire nomagi numitni warden Rakesh tu yumda chatkibadagi halakchingi matamni numitu nongsu angakpa phangna tari nong kanna tabaga warden su leitabaga satra singdudi amuk toiba loire wari sanabana sanaba langmana langba isai sakpana sakpa mana thokpa tongnaduna leiri nautomana nungaire warden su leite nongsu kanna tari swai matang sida phaijuk ama lumna supaga phamungda tummaga leiradi mina thang thilasu khangbai wadi leite Mangan sanana kaide khangnani ge tungradi asibaga chapmanaba nangbo nautomana is nangdi yam khangbai type nahanda natro tarara kulla hodokpada khangdabadagi namaida ko pak thabo khangdabado Mangan sanana mi dudi nungaina tumthagi batanja oibigini kaino nautomana to aduni adumna wari sanaraga leiringai nupi singna larik pariba ka adomda kapna launarapagi makhol tari makhol du tabadagi nupa singdu chinsilli aduga kaidarogi haina hangli nupi masa amana asumna hairai akhona larik paringida jinga mathakta mi amana ko chatli aduga thonauda su kokok thilai adugi kidana laubani Mangan sanana hera nugi wakalna oramni jinga mathaksidabu kanana chatuinu nongsu kana tarisida nupi amana wakalna nati asengbagini Robinson Parise hawjikti kemta taroktoba natro noisu gyan tana lehoro akoisu chalagi asi haduna nupa singdu makhoigi larik papham kadu tamna chatkhre Mangan sanana is aidi kari ga tawrubu khaluri aduga jinga mathakta mi chatli thong thile ekaina nati aina habidi nongsu kana tarisidabu kadai mino habinida nautomana natraga amado ojalo aidi amado maliko Mangan sanana kaino amado haibo nautomana ho bhut to haiba Mangan sanana as orui parudaba bhut kaina kaidagi bhut nomi hojupo nautomana taunuda Mangan sanana bo Mangan sanana ho taure kaino bhutubu kai lege tholo adumna hek hairubaga makhoina leiriba kadugi akoibada mi amana dung chenbagi makhol tari makhol du tabada kadu du leiriba nupa macha singdu akiba fawba horai jekina kanano mapanda chilisibo Robinson kanano ni he Sitonjitna Mangan sana nangna lao hairubududa laijalo Mangan sanana as wathidiba atopa mi singna akhoi kihnabana laknari oramni ai tawgiyemo asi haiduna Mangan sanadu thongnau leiriba adomda laktuna thongnaudu hangtoi mapandu imamami Mangan sana makoktu khara lithoklaga hai kanano swaidu kochen chilido namaido thugaibiu haibro adumna nganglingei nongma mitkhaklai nong phakpagi maingalduda mahaki hek mamai mapa chapchana musin muba ama leptuna lerami matang asida tahanjaribu wari asigi ahanba saruk losinjare wari asi pathoksakiba matamda soikilankiba yawrabasu mayamna ngakpigani mayambu amukka hanna ikoknonu khurumjari